kok sanai. Nairima nirbachono chini Maharaj Pradyot Kishore bo thansani marini lamao chwngno himnani bagwi kobogwi no tini Tipra Motha dol wngwi. Tipra Motha o IPFT Tipraha, TSP party, tei chini Maharajani Tipra Motha NGO miliwi no tini Tipra Motha wngwi. Tipra Motha dol bai INPT bodol alliance o 28 ta seat o, tini 28 ta o nirbachon o chwng lorai khlai tongo. 23 ta o chini Tipra Mothani prarthi rok, ar panch ta o INPT bodolni prarthi, sorbomot 28 ta prarthi chwng nirbachonni moidano tongo. Onek borokni kichu kichu proshno achai rikha je Tipra Mothani prarthi Silasuri Monibongkulo uthogwi naharkha, amtwi dhoroner ekta opoprochar phaikha. Amtwi rokno twi YouTube o viral khlaiwi kichu kichu borok Tipra Motha eba INPT no durbol khainani chesta khlai tongo. Ekibhabe panchta prarthi Maharaja somorthon khaikha, amtwi gujob sarogwibo Tipra Mothano durbol khainani ekta chokranto wngkha. Miya hor 9ta o Maharaj Pradyot Kishore Tripuran borokno ekdom clear bhabe sakha, kebo jodi ano somorthon khai bini prarthi uthok naharkhai ang abono swagoto janogo, hambai yapharo. Phiyaba ani Tipra Mothani 23 jon prarthi, Kulai Champawar soho 23 jon prarthi moidano tongo, ebong ani prarthirokni symbol wngkha androso symbol. Tabuk kuno amora Bangali nini press meet khai jodi sakha, Maharaja Pradyot Kishore আমরা বাঙালি দলকে কথা দিয়েছেন, পাঁচটা আসনে আমরা, আমাদেরকে সমর্থন করবেন। Obo Maharaja sabo, abo amora Bangali borok se sabo. Abono twi kintu horsa salsa kisa gunjon wngkha. Poroborti somoy ang Maharajno sakha, "This is very serious. You have to make a statement in the press." Mono clarify khaina nangnai. Voter rok kuno bhabei oro confusion wngya tei Maharaja miya hor 9ta o press meet khaikha, ang khub lengjak, ang thangmaliya. Kintu oro chini media ni Hiren Chong tongo, ang no press ni borok rokno inform khaio, all Kokborok channel ni chini media takhuk tei bukhuk chong borok thangkha, ebong abono twi tabuk elakao kuno dhoroner confusion chwng naiya. Chini prarthi 23 jon, 23 jon no nirbachon ni moidano tongo. Jodio abo Tripura rajyoni kichu borok YouTube channel o tolawano jebhabe swi musuk khe sika borok, abo bai ani kuno wngya. Maharajani mari androso taklai 6 tarik April o je vote laina dikhai chwng chini daitto bai agi jara EM khai thangkha, MDC khai thangkha, ang borok kok sana muchungya. Ano miya Kulai Gonta Chora, Komala Chora sao, nongni ayang narni khoroksano chwng MDC khlai rwkha 10 bochor, 10 bochor 10 bar phano chini mo elaka guri nai de koi. Sir, nwng amtwi rok ta wngdi hinwi sa. Ang sakha ba sara Tripura no MLA MDC aphano ang pagogwi boktwita ri tongo. Ano vote ri rohornai rokno talo waisa phano jodi berai naiya hwnkhe, a bahai khe wngnai, bui agi pha phaikha pha phaiyo, kintu ang le khobor manai, kintu gore gore le ang bo phai manglak, elaka o phainani. Ta aro bujagwi sakha, norok ang nokni suk dukho gana o bwchana hwn saphano, bupha thwi bujagno mai songbai di rok hwnkhe ang manglak. Baksa bo bujimani chaya buji dai se sa nungba sakha le ang nogo bipod phuru nwng phainai. Bochorni politics chamani phan khlaikha, chaya phan khlaikha, aborokno uklogo khibiwi Maharajni yakno se teibo kwrak khainani bagwi ang Animesh Debbarma bo ang Tipra Mothao phaikha. Ebong Tipra Mothao phaiwi tini Maharaj bai kok chaplaino chwng khlaio, chini ek page manifesto bo phainai, bo ano tini phone khaikha je bo bo issue Tripura rajyoni borok bagwi tongkhai cha. Ang sakha, Maharaj, ek nombor to Bangladesh ni borok rok Tripura rajyo dokhol khaimani je ain Tripura o CAB chalu khaikha, CAB ni against o chwng ma tongnai. Buini bwsa chini hao hap thangma bai ha khochorwi tini mochom sang thakai. Tini Mizoram thangdi, Nagaland thangdi, even Bodoland o thangdi hai se. Ontoto bong borok bagwi chakrini obab kwrwi. Mizoram ni Mukhyamantri Zoramthanga 2018 o, 2019 o November maso bini nogo thangphuru, bo aphuru sao, Mizoram bo sweeper, khitai nok sunani, swtwi nok sunani chakri khlainani borok rok soiya, aboni bagwi chakri khlainai se manya. Borokni sadin sotta rajyo tongmani bagwi borok aro peon chakri khainai se obab, joto se officer ni chakri naio. Ar chini oro khe MA pass borok rok, koyek din age ekta class 4 ni chakri ni bagwi 317 jon MA pass class 4 chakri khainani bagwi abedon khaikha se. Borok thangsa kha, abo tam bagwi wngkha? Abo chini borok bagwi wngya, Riyang, Debbarma, Jamatia ni bagwi wngya abo. Abo phatarni phainai borok rok jaga dokhol khaiwi chini chathai seknani bagwi se abo wngo. Bono naharino Maharaj Pradyut Kishore bo nukha, jokhon chini borok kwmai thangsinai teibo agami 2026 salo jokhon Bharatborsho Delimitation Commission phainai, oro BA pass khaijak, MA pass khaijak, 12 pass khaijak cherairok sati hwnwi kebo ani boktwita khwnai tongkhe norok bujinai abo. Delimitation Commission jonosongkhani onupate oro MP ni songkha, MLA ni songkha chini thik khlaijaknai. 2026 o kintu wanjwi jebabe oro bangkha, chwng tei 20 ta seat o bwthak tong manglak hinwi chwng chongo. Chwng o 20 ni tola nongkhorwi ontoto 12 13 rogo to thang sokno chini sondeho aro phaikha. Abono kasunani bagwi, banchinani bagwi Maharaj Pradyut Kishore hai borok tini ADC ni bachono bo ma bwchakha. Tamni bagwi ADC ni simino chwng dokhol khaiwi Greater Tipraland gothon khaiwi chini nijoswo mukhyamantri, chini police montri, chini ortho montri khai manya khai chwng mo Tiprasa rokno tei rokha khai manya. Bini bagwi takhukrok onek borok chini bipokho borok sai ADC nirbachono bwsa norok sadi. Jati khochorwi thangkha. Greater Tipraland mannani chobani ek number step hisabe ADC dokhol khaiwi chwng chini kenarokno message ma rwnai, Tiprasa thansa wng thangkha, Tiprasano tei norok sokomor manliya. Ebong pokta thani ei Maharaj Pradyut Kishore bo khoroksa maya gwnang borok hai. Thangnai COVID-19 ni bagwi pandemic jokhon wngkha, sorkar tamo khaikhe ba borok mani. Chwng YouTube khulok naikhe nugo, Maharaja mairung bago, dal bago, bithi bwrai bago, bosta ki bosta Kanchanpuro, truck ki truck mairung, Riyang soronarthi jara tongnai, borokno bagwi charikha, abo chini Maharaja hai se. A Maharaja tini jodi khomotai thang mankhai, bini pocket ni puisa bai bo charina nangliya, sorkar ni je puisa, a puisa bai no kintu bo jonogonno chari mannai. Bini bagwi takhukrok chini samung phainai 6 tarik April o, o Androso Mario vote rwnani. Ang onek jaga thangwi khwnao, tambo kintu faltu kok salai tongo. O Androso Mario voting machine o yasi bokhai electric shock nai hinwi salai tongo tabuk. Amtwi kok rokno kintu ang bwswk khwnatokya kok bai. Je chwngno aswk khe thokokha, ar baksa ba Biplab Deb ni kok sao, je ekta vote riya phano se BJP taklai jitijak kho. Ar hingke bo nirbachon khai tongma khaung de. Vote kaisa phase riyai jodi borok jiti hwnkhe, vote khai bo choli khamu. Oro miya Kulaio thang khwnaka, Mebar song thangwi prochar khaibo montri, chini Mebar Kumar Jamatia. Khomota ba ang than se ble. Borok Tipra Motha jeswk borok vote jiti phaitong, rang ba khomota ba ang than se wngnai. Borok jiti phaibang bok baksa rimaya. Reang rok bo wana laikha, sir amtwi hingkhe ba, chwng ba jiti phaiba kunu lab se kwrwi de. Ang saka Mebar no gari kasui, buna tongnai ya, just gari kasui bono swngdi. ADC ni kono khomota se kwrwi, bagwi se chari maya hwnkhe, norok tang vote bwchalai tong mano. Borok bo vote bwchai wng choli kha wng lai ba. Tipra Motha aino jiti nai bo si tong nai. Tarpore bo Mebar bo je sai tongo ADC ni kunu khomota kwrwi. Bini bihik porjonto chakri resign di vote bwchakha hai se. Khomota kwrwi khe bini bihik chakri resign di vote bwchakha mung ba. Ar uansuk di hai se. Tarpore se Reang rok no bla sa ta le phaigra tong ta hai swngdi nai. Omtwi rok jaga jaga borok prochar khaio. IPFT ni birudde sanani abo ani pesha ya. Chwng nugo, IPFT ni prarthi ani elakani no. Jokhon khuloknai, norok nuknai baksa sao 2825 jitinai, ang sao 2828 seat jitiwi taklai Maharaj khomota dokhol khai. Kichukkon age no ang Tipra Mothani sadharon sompadok wngnani bagwi, ang Animesh Debbarma wngma bagwi ya. Tipra Mothani sadharon sompadok wngnani bagwi sara Tripurani chini ontoto 22 jon prarthi ano bad rwui, ang soho 23 jon, ano report 22 jon prarthi no borok report rw sao. Bini field ni obostha tamo, bahai choli tong, Machmara hai seat, Chakma ebong Reang, borok taklai 100% guarantee riwi sao ang thik Poddo lai tongphuru. Chini prarthi Sadhan Chakma no phone khai sao, "Dada, taklai nwng naidi, Machmara seat o Tipra Motha minimum 4000 vote ni byabodan bai chwng joylab khaina." Abo itihas le. Montri Santona Chakmani elaka o BJP no defeat khaiwi chini prarthi jekhane 4000 vote ni bebodane jitinani borok ek prokar ekebare nishchit jaga thang sogwi khai. Tini nugo Maharaj tini thang tongo, Killa o tini bo road show khainai ebong Shantir Bazar o bo kaisa jonosabha ayojon khaijak. Ano saka onek jaga ang saka, prothom ani daitto Kulai Champahawar seat o ang jitiwi phainani, tarpore se Tripura rajyoni neta hai se. Bini bagwi Hatimara parani program no khibiwi ang Tripura rajyo berainani tabuk prostuti ang nono sao. Ebong ang jodi jiti thangman pore bo Tripura rajyoni leader abo to tongnai, kintu bishesh bhabe chini Kulai Champahawar o jara chwngno somorthon khaiwi satungno satung hinya, watwino watwi hinya, phikung khamprawi jara aswk bosor thokokjakha, chwngbo muchungo amtwi takhuk tei bukhuk songno chwng rajnoitik khomota bai borokno kisa saklom rinani chwngbo muchungo hai. Abo ang norokno kok rwo, athukrino khagwi ang norokni yago yaphar manglak. Kintu ADC o ja khomota tongmani, a khomotani 100 bhag, 100 bhag bebohar khaiwi o kendroni borok bagwi ang samung tangnai. 18 bochor, 18 bochor siring siring khai harima porebo jiti kha waisa, kintu harimani no kwbang hai se. Hariwi tabukbo to chwng domya, Tripura gwnangwi chini dophani kok chwng piri tong hai se. Maharaj Pradyut Kishore jokhon ano amontron janokha je, "Animesh, nwng hai leadership ani Tipra Mothao nango." Bijoy Rangkholno norok swngmano, je kono somoi phaikha ang maikono sai tong, Bijoy Rangkhol Jagadish Debbarma bwskangono Rajbabu sio. Maharaj saka, "Bijoy Babu, I will poach Animesh. Ang Animesh no nong dolni khogwi naharsinai tabuk. Ain video ang bono toni maliya hinwi bong bwskang sakai. Ebong Maharaj bini amontron jokhon ano rwkha, ang bo uansugwi naikha je Tripura rajyo o chini borokno thansani mario tlangnani bagwi Maharaj no chwng logi ma rwnai. Khub kaham bo bini somporke ang ulo kok kwrwi sano, khub lajuk prokritir cherai. Bo uklogo aswk tongma ang bono bwskang ringwi nahar kha, nwng bo ekjon prarthi phaidi, ani borabor aswk. Bono ang sakha, Samol, Tripura rajyo emon din phai tongo, IPFT bo kintu Maharaj ni jogdan rwna chara kuno pai tongla khai khe. 10 tarik April Tripura rajyo o 28 ta seat o 28 ta jokhon Maharaj dokhol khainai, Tripura rajyo kuno dol tongla, joto Maharaj ni yakung tola phai klaina chara kuno goti kwrwi. Achai hintu bo bui bujibai, jao abo nwng manusa. Thik tongo, borok bai bulaina toklaina chini kuno plan bo kwrwi, borok bai songhat o thangna dorkar bo kwrwi, borok songhat khaibo chwngno jidinai, borok siring siring khe field khaibo chwngno jidinai, field tabuk sara Tripura o no Tipra Mothani kobjao phai paikha. Raja hwnkhe thwswk thwio borok, chwngno nai vote riya borok, chwngno nai vote rwna bo dorkar kwrwi hai. Maharajani mari androso. Chwng chini kenarokno kaisa message ma rohornai tabuk je Maharaj Pradyut Kishore no Tripura rajyo ses kok, tei onyo kuno bekti ya, chini kenarok bono ma kirinai, bini bisingtwi chini naimwthang chwng mannai, a message chwng ma rwnai. And Maharaj, for you I am giving one message. Hundreds of people, they are listening to my speech, and all of them, they love you, and they love you, that is why they are with me today. And definitely we will win this election. You need not to worry. Keep doing your campaign. You have to come here once again, probably in Asarambari. People are very enthusiastic. They will all vote in pineapple symbol. Maharaj no chwng message, tini Hatimara theke ma rwbai. Tabuk tei bukhuk chwng, chini tei kwbang jora bo kwrwi kha, already exceed wngkha. Nirbachon Commission ni guideline bising ma tongnai, chinta na nangya, ang Khowai ni no hai se, Khowai o vote bwsakha. Maharaj ano kintu ang salia mike o sakha borok chajak ya hinwi. Maharaj ano kintu option rwkha. Nwng bo seat o nwng bwsana nwng bwsadi. Kintu ang chinta khlaiwi, ani achaimani tormani jaga, buya no onek hinka. Tulasi rogo nwng riphikjakkha, beer bottle bai akromon khaijakkha, nini sorini thwi hao klaikha, tarpore bo nwng aro bwsana nwng a kendro sesi, ang sakha na. Bujiya phuru borok beer bottle bai ya, da bai phano tano hai khe. Kintu bujiwi jokhon a borokno, jokhon buji phainai, bono kabwi bini a da bai nini bagwi se bo aphuru jan rwnai. Borok bul khai mano, a bul no bodlana hwnna bagwi ang vote bwsaya, jara no riphiknai rok, ang borok no bo onurodh khaio, Tipra Motha o norok phaidi, thansani mari o norok bo him phaidi, omo se chini message wngnai hai se. Borok to borok phainai rokno belai belai hambai. Ang no so mari o vote rijabai di mono ani kobokmung. Bekar rok bagwi chwng uansuknai, Maharaja bai mili kheta oro twi rok kwrwi mon bagwi bo chini planning ma khainai. Lamani obostha belai hamya, chwng omorok bo kaham ma khainai. Rojgar ni bebosta, chini dukan pat kichu kwrwi bo tabuk. Chwng businessman ma swnamnai. Ek ekta constituency o 5 jon, 10 jon cherai rokno jara business khaina muchungo, morokno utsaho ma rwnai. Chwng oro tourism ma tubunai, kwbangma chini samung hai se. Jebra chwng behalai tongo, abo belai kothin kha tabuk tei bukhuk chwng. Chwng khnamani, ei ek somoyo 2018 ni je nirbachono ekta dol o hano chwng rokha khaijinai, o hano chwng lengtwi phaijinai hini tini Dosrot tini aro o lengko o highway road de Khamting bari rogo tini 10 din lagatar bonda kogoi tini chini borok rok au molen mansi tong hini tini aro no bibinno khai tini aro bibinno samaya koro wnglaikha. Tini ahai khe khaimani pore tini 2018 tini o sorkar phaikha. O sorkar phaimani pore ekta pore ekta Bidhan Sabha bo twi thaisa kok rwkha tabuk khe bukhuk chwng. O hano rokha khainai hinwi je borok rok kok sawi o hano tini vote to phai jidiwi tini chini borok rokni ekta Tripura land ni kok kwrwi, othocho vote phaikhe thokio, vote phaikhe thokina bagwi para para khaio, para para kaui tatal kok sao, aboni bagwino phainai 2000, mo phainai 6 tarik o kintu borok aboni bujiwino prostut wngjak. Nok ta wana dei. Nok tini nai nai dei. Thanai 19 tarik o, thanai mas February mas 19 tarik o, Tripura o ekta itihas wngkha, ekta laibuma sijaknai wngkhamani wngkha takhuk tei bukhuk. Aphuru nungmani chwng o rajyo o chini bukung kiting rok bobo Tipraland sano, Maharaj bo Greater Tipraland sano, land sanai, land sanai, chwng ek wnglaikha hinwi thanai 19 tarik February o norok nukle press meet khaiwi tini oro pala laimani, thansa laimani, tamo kok tongmani aphuru. Phiya chwngno chwng judum khalainai. Chwng joto chwng Tiprasa thansa khaiwi chwng judum thanai ni tini kok lege takhuk tei bukhuk. Tamo nukjakha chwng tini Tipra Mothani chini Maharaj ha bubagra saklai rikha nok 24 tarik ADC Khumulwngo. Nini ani hinlaiyawi chini joto Tiprasa rok pal khaiwi tini Khumulwngo nahai tamo jonosabha chalani wngthung hini kok thaisa phirok nini saklai rwma bai tini aro jibono phano misil ni meeting o thaya, jonosabha thaya. Chwng tini abo thaman nukha takhuk tei bukhuk. 19 tarik o chwng baji songma nukha, wa rasu karaima nukha, kok chalaikha, aboni tongmulai sukha. Jokhon 24 tarik jonosabha paimani poreno, tini haino hai o rajyo o chini ADC ni chini bumbar kok sanai rok, chwng se asol land tunai hinai rok, haino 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 hai dak dak, takhuk tei bukhuk chini Maharaj no, tini haino hai taisa khibwi, tini sob bai tong, norok kaham nukna. Abono mang prostut, o amchaini chini joto takhuk tei bukhuk okra chagra rok tini nasingjak, phainai 6 tarik o chwng Andhra Mari ono vote riwi oro Maharaj no kwbang kwbang vote bai jinai hinwi tini prostut wngjak. Abono norok tini ang sanani wngkha bose, tabuk norok bujiya, aswk aina hai dak dak khaiwi rangni binimoy, bibhinno binimoy, norok tini haino hai bising taisa, tini oro BJP bai haino hai jut wnglai sukha. Tamo tei jut wng? Tam tong aro? Na nono BJP saka Tipraland nai hinwi? Nukjakliya bai takhuk tei bukhuk song. Aro BJP rok sale nono Tipraland nai rok jut wng hinwi? Chwng nukjakliya bwla aro? Haino hai, taisa tini jut wngwi, nono ano thokya phai thokle rigla. O amchaini okra charwna ngono. Nini Ganganagar Gandachara prarthi rikha. A borok Ganganagar Gandachara se borok ya hinse. Uddesho tamo? Are jara neta netri no follow khaio, nini neta netri somporke bo chwng sina nangnai takhuk ang thansani birudde ya. Jodi tini bo borok phai kaham khe kok kwchang salai Maharaj bai phai khe, ang tamo apotti tong, ang khe na khainai hai da? Ang openly sao hai se, tabuk bo jora tong phai se, tabuk bo thansani lama o himnani bagwi jora tong phai se. Tini jodi IPFT saka, chwng bwchaliya, ja bwchama chwng chini campaign khailiya, Maharaj no chwng somorthon khai, chwng ki na him manai diba? Thansa no chwng kasui manai diba? Kok kwrwi kok egwi lab kwrwi. Ang 5 bosor MLA tong phuru, ang tam khaikha acharai rok swngmo ya. Tam khaiya tongkha abo sajai. Borok kokjago, ugroponthi swnamwi riphi kokjago hai khe. Dayananda Songani oroni leader borom sawanai. E Pratap Debbarma Songani leader aphuru oro borom sawanai. Police military no kiri jubok rok para tongrakya, Khumulwngo joton thang sogwi gaite. A borok nogo phirok tunan bagwi koto songram ma khaikha chwng Bamfront rok bai. Koto Tulasigok bazaro Dayananda Songma bulai khaikha CPM rok bai. A kok rok tabukni cherai rok borok siya. Borok kaisa sio musuk. A musuk banan bo maya bole borok. Mosok rok sin se MOSUK, mosok. A mosok musuk belai le mosok tei kisa hambo. Ni muni ma tong lang bo. Khali swi, khali swi musuk. Amtwi YouTube o comment sinan bagwi ek ek bodol borok 50 jon, 60 jon borok ready tonwi. Aborokni misil bo phaiya, meeting bo phaiya, o neta netri rok bai sajago, Animesh Debbarma boktita rikha tola swi musuk swi. Nungma loge loge swi borok hai. A comment pori bo bwkha kharap, bwkha hamya tang. Ang khe mwnwi o aborok nugwi. Swimang, swimang, salsa mobile ni keypad nosto wng paikha re. Kintu duniya no sinai, agami 6 tarikh o Bubagrani pokhe da vote khlai, na Bubagrano kebengnaini pokhe vote khlai. Ang saung kendro o chwngno jara kebeng tongnai amtwikhai 300 phano vote manglak, borok 300 vote khlaiglak bongni. Borok khe tini awaj ri tongo, jonogon pura Bubagrano somorthon khai 1500 mari sara tei kun siriliya. Ano aro miya Molsom khoroksa sao, "Sir, 28 ta o 25 ta chwngno jidinai hinlai." Ang saka nwng bul khna gai. 28 o 25 ya. 28 o 28 ta no Bubagrani dol jidinai. Tripura poristiti wngkha bai. Flag to bul riglak de no flag nugwi ta kiri jai. Flag jodi borok wngwi o cinema o nukma hai, chibuk bwrwi naithok se him thangma rok, chibuk wngwi rogo mal thangma nukle TV serial rogo. Amtwi hai jodi mo flag borok wngwi thang vote rima kaile, chwng hari gamung di. Norok flag nai ta kiri dai khe. Are rang tongo, sorkarni block ni rang, omokni rang, khitai nok, laman rang, chaya ko a rang bai flag subrika. Dikha ta tabuk. Ha? A khitai no abo nini ani rang. Chini Bubagrani rang. Bubagra joto rang mano aswk bo flag swnamnai. Bole borom rwnai ba sorkar bo kichu ya. Aboino chwng sao, rang chawi jara 1000 flag kainai, chini ekta rajan flag no jotesto hai, ekta flag bai no chwng bono flag no nugwi ta kiri. Ang tini 500 ta poster tubukha, 18 ta polling center bagwi, 500 no 18 pura bak khai rohode, ek ekta poster naithok naithok khe o je abo sil bai khe ma sil no. Tei 3000 poster ang Rajesh no saka tini, rongin khe Maharaja ni photo toto ri sapok di, 3 din pora bo mane chwng poster no besi gurutto rinai, flag no aswk gurutto ri. Karon flag omo Kolikata tei Noida o, Delhi gana o pura machine bai chap ri se omo tu bai. Omo Tripura swnam ri maya, mankha ang bo swnam ri kamo. Aro kwbangma bodol ni swnam nan nango. Order rwkhe lernai, miya kisa flag phaikha bo tini bo phainai, abo plane bai se phaio hai se. Bini bagwi proitek candidate 2000 flag mannai. 2000 mankhe to ani 48 ta polling booth, oro 18 ta, 2000 no bakha ang naikha, 80 ta 90 ta khe norokno ek ekta polling booth o ang bagwi mannai. Babe chini vote ma rwnai. Jara first time prothom vote rwnai rok, borok kintu vote ri loiya ble, thani aro yasi kali ma phulnai, yagra de na debra o? Kali boro phul, debra phul. Kwkhwrang kha jara vote rijak borok sibai. Debra o kali phulnai, tarpore sign rinai, tarpore je nwngthang voting machine o, abar presiding officer rok hwnkhe soitan tongo. Ulta rokhai se tono. Abo kha arong sade ulta hui tono ang thang sai de. Chini agent rok tongle, chini agent rok kang ulta hui tono ang ma sanai. Abo agi CPM amal khe chwng nukha. Tabuk mo khe thik wngna ble suja, bo khe aha khe tongnai. Hwnkhe to ulta wng thang ble, yang Animesh wngna sa ayang singwi wngkha. Animesh to ulta se ma poro. Amtwi rokno chini agent rok kheyal khai. Abar onek jaga borok prochar khai bo. 1500 vote rwkhai IPFT o thangnai. IPFT o vote rwkha 1500 thangnai bo. Khobordar amtwi wngnai hai se. 1500 vote rwkhai no raja naro thango. Aborok bo clear wngwi. 1500 ma sinai se hai se. Abo soitani ta hai se. Abo soitani abo kintu chikon chikon buddhi borok proyog khai tong hai. Abar BJP rok bo sabo, Biplab Deb se borok bo boktita rithar kahuna hai khe bwsai. Ekjon lok vote na dilo amra vote joylab korbo ne. Bah, ani ma kable. Khoroksa borok se vote diye se vote jite kha. Abo sombhob de ba? Abo sikiri ma se. Abono o sikiri mane abaino chwng ang usang bo saka, kiri korok tang di, 1500 vote di. Kiri korok gwnang kun dorkar kwrwi. Aro ho taratari do taratari, kiyar taratari hin sajai. Taratari kun dorkar kwrwi. 10 minute, 15 minute phano Ang anoros tiklaini khe presiding officer nung naharmano. Ayen sir, idike amar anarosটা দেখান hinwi. Ano anoros phunukdi. Thik aro sina nang. Abo nini odhikar. Abo taratari jao hinwi kebo hinmaya. Morokno chwng kheyal narwgwi kaham khe vote ma rwlainai. Chwng jibo jidinai, samung bo wngnai. Kintu samung wngnai hinwi ekkebare jidi man ten dino no sa, ang khe dalan nok nang tongkha, ang manya. Abo aptwi hai. Je subida tongmani, scheme tongmani, khomota tongmani, 5000 ano budget rikha, 5000 bising samung ma tang. Wanjwi rok bo ma sakha bwle chini o kendro o wanjwi bo hajar khanek vote tong. Borok bo ang ma sakha ni Ambasa boktita rwui. পরে দিয়ে আমারে কোয়েন না, আমার বাবা মারা গেছে, শ্রাদ্ধ বাড়িতে রান্না করতে আইতে পারতাম না। Abo aptwi khe sahajyo ya. Neta netar moto kam ma tanglainai. Bekar ni kok chwng ma uansuknai. Bebsa banijyo ni kok chwng ma uansuknai. Kheto aoro twi ni kok ma uansuknai. Lama ni kok ma uansuknai. Bura buri chini bata ni kok ma uansuknai. Nok huk ni kok ma uansuknai. Morokno chwng mililai se ma khainai. Oro chini kormi rokno khibi ang mungsa khaimaya khe. Norok bai, ang bai, oroni bwrwi cherai jotto borok chwng pal miliwi se ADC ni khomotano chini yang bwkhago tuwi chwng chini elakano unnoti ma khai. Karon jidi thangkhe to ang saichung wngla karo. Ang hai tei 27 jon tongnai, 28 jon. Thaichuk chana jora tongo na. Masingo sa thaisik mosok chana muchung khe le malai liya. Abar jokhon thaichukni jora hwnkhe chaibo tei kulmaya. Mo jora khe IPFT ni liya. Mo jora khe Maharajani. Okay? Jora ma bujinai. Mo jora buji ma cholinai borok bo. Abo rok twi pakok phano kwlwi tongkha wngkha swkango satbo aro kasujagwi hai khe. Yang khai gunda guri thangmani aro sra manjakha hwnkhe ba bike ni seat o waisa latha bai jakha ba. Oro gunda, gunda, are police bo je borok, police bo je silai tilai twi phaio. Nogo masa masa police chuti thangkhai borok bo kiri ta phuru. Camp o tongphuru khe police ni power nai di kam tong khe tong la phuru. Nogo thangphuru khe sida police aswk khe tongwi swngnai na bongnai. Nogo oro police chakri khainai, TSR khainai nogo phaikhe sida kaham. Camp o thangphuru khe duty rwjakha, bendal lagao, bwswk khe swprak borok hai. Kahaino nirbachon ni jorao, nirbachon jorao IPFT rok kisa rang rijakha montri rok bai. Khe nwngna bo mano, chana mano, hwnkhe ba kiriya ta. Jei 10 tarikho chwng joylab khaino. Thok, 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 thok. Abo buma bupha hinai, slogan lai phaikhe babu kisa horok wi tongdi. Hinai ble hinjaknai. Ang khe sawa baino, osoi kok kwrwi kok eklai lab kwrwi, jora rajani. Norok prochar khaidan le ang kebo kuno IPFT no budi tok di hinwi. Ani kormi rokno, somorthok rokno ang dagi ma kwrwi, da dagi glak. Shanti bhabe, khub shraddha somman ni sathe, jara bwchanai oro Shyamol bwchakha, Sukhomoi bwchakha, tei Congress bo bwchakha na, borok bo prarthi borokno somman ma rwnai, jotono jani jani kaham khe prochar khaidi, bulai toklai ni kuno labh kwrwi. Tobe joylab rajani pokkhe chini Tipra Mothani candidate rokni joylab wngnai, abo borok kasui maya. Ang tei kwbang kok saliya, ebo thangnani jaga tongo chini Andhra Sommari. Riyang rok khai abono omotwi hino. Ang prochar khaiphuru khe bokso sa omotwi hinsa miya Biren bo tongnai. Gai khai salaina nango. Ar Molsom rok khe mortwi hinko. Joto mas rwngkai mortwi o vote ridi, omotwi o vote ridi, Andhra so vote ridi. Norok bo kintu slogan abo ma chiriknai. Norok Bubagra long live, Tipra Motha long live ni sathe sathe bo mario vote rinai, Andhra so vote rinai. Khoroksa je slogan tisanai, bo mario vote rinai, Andhra so vote rinai. Gang tabuk sanai abo, norok sadi. Bo mario vote rinai. Khapiya koi je, sabdan hol hol. Kai sakai je, abo khapiya koi je. Bo mario vote rinai. Baksa dalai koi thangai je. Ha? Mono kisa practice khai, kaham khe relai je.